Sultan ĉu jen Evildea via dio kaj unue hodiaŭ nokte mi intencis elsendi la videoblogon de mia vojaĝo al Melburno, sed mi ankoraŭ ne tute finredaktis ĝin kaj muntis ĝin, do anstataŭe mi decidis ke mi volas montri al vi kiel mi faras videoblogojn por mia kanalo, ĉar kompreneble estas multe da aferoj kiujn mi devas fari malantaŭ la kuliso, mi supozas. Do unue jen ĉio kion vi vidas, sed ĉi tiu loko nur estas parto de ĝi, do nun mi volas montri al vi. Do jen mia filmejo, tie mi havas mia librobreto kiu enhavas ĉiujn el miaj esperantaj libroj kaj kelkaj filmoj. Kompreneble estas lampo tie, mia komputilo, la mikrofono, la pizzo kaj banano, ĉar mi volas esti sana homo. Kaj mi ofte ŝatas verki hazardajn aferojn sur la pizza skatolo. Mi ne scias kiel. Kio la fek estas tio? Mi ne scias. Do, unue mi devas prepari la lokon por la filmado, ĉar ĉiu nokte post kiam mi filmas, mi devas formeti ĉion, ĉar ĝi prenas multe da spaco en mia salono, kiel vi povas imagi. Do, preparinte la spacon, mi devas tiam elekti temon por la videoblogo. Kaj dum la tago, mi ofte simple enskribas notojn en mia poŝtelefono pri diversaj ideoj por mia videoblogo. Do, ekzemple, jen kelkaj ideoj kiun mi verkis lastatempe. Mi simple skribis tion dum la tago, kaj nun mi simple devas elekti unu el tiuj temoj por fari. Kaj kompreneble tiam mi devas filmi min kaj registri min, kaj samtempe mi devas registri mian voĉon per la mikrofono kiun vi antaŭe vidis. Kaj nun vi povas vidi mian komputilon. Mi uzas ĉi tiun programon kiu estas nomata Action, kaj ĝi precipe registras la tutan ekranon, kaj poste mi devas, kiam mi finfine filmis ĉion, kaj vi povas imagi ke tio elspezos depende de la temo. Fek al vi, kato, mi filmas, foriru unu momenton. Kaj tio ofte okazas. Mia kato subite vidas ke mi volas filmi kaj tiam venas al mi kaj simple miaŭas multe. Do mi devas mi ne scias kiom da fojoj mi devas rekomenci videoblogon pro mia feka kato. Do denove mi volas montri al vi la ekranon. Tio kompreneble estas la YouTube redaktejo, mi supozas. Mi uzas ĉi tiujn programojn. Mi uzas Premiere kaj ankaŭ Photoshop. Kaj kiel vi povas vidi, ĉi tiu estas la nefinita skizo de la morgaŭa filmo, mi esperas. Ĝi estas pri mia vojaĝo al Melburno. Kaj vi povas vidi ĉi tie ke mi devas multe redakti, mi devas enmeti kelkajn diversajn nivelojn de filmo kaj sono, ĉar kelkfoje la sono ne funkcias. Kelkfoje la filmoj ne estas bonaj kaj mi devas spekti ĉiun el la filmoj, kaj tio povas preni multege da spaco, kaj fakte mi volas montri tion al vi nun. Mi simple iras al mia dosierujo. Kiel vi povas vidi, jen ĉiuj el la videoblogoj kiun mi jam faris. Estas multege da videoblogoj kaj en ĉiuj estas diversaj dosieroj. Mi havas kompreneble la filmdosieroj, la thumbnail por la filmeto kaj ankaŭ kelkaj aliaj aferoj. Kaj poste farinte tion, tiam mi povas alŝuti ĝin al YouTubo. Do mi simple iras al la alŝuta butono ĉi tie kaj mi simple elektas la filmon kiun mi faris. Kaj pro tio ke mi loĝas en Aŭstralio, depende de la longeco de la filmo, kelkfoje necesas pli ol kelkaj horoj por alŝuti filmeton. Do kutime mi alŝutas filmeton al YouTubo kaj mi simple enlitiĝas, ĉar mi ne havas la tempon. Kaj kiam mi alŝutas filmeton al YouTubo, preskaŭ ĉiuj aliaj komputiloj en la domo ne povas uzi la interreton. Vi ne povas retumi, ĉar fakte la interreto multege lantas. Mi devas enlitiĝi kaj tiam la postmatene mi simple iras al la komentejo kaj mi vidas ĉiun el viaj komentoj kaj mi simple respondas al la komentoj.
kai tiam ĉio estas finita. Kai post tio mi simple devas rekomenci la proceson de nove. Do jen ĉio, mi simple volas montri tion al vi. Ĉar unue mi ankoraŭ ne finis la filmeton kiun mi redaktas ĉinokte kaj ankaŭ mi pensas ke povus esti iomete interesa por vi kaj jes jen ĉio se vi ŝatis ĉi tiun filmon ŝatu ĝin diskonigu ĝin abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo kaj se vi ne estos tie mi trovos vin kaj mi filmos vin de ekster via fenestro kaj mi elŝutos ĝin al unu el la pornografiaj retejoj Kai kiel ĉiam mi volas danki ĉiujn el miaj donacantoj ĉe Patreon kaj tiuj estas la belaj Sarah SC, Slava, Shklyaev, Robert Nielsen, Alexander Tollefsen, Koltarm, Linsley, Shayne, Lupe, Jzknuckles, kaj João, Figueira. Kaj se vi volas donati al mia kanalo, por ke mi povas fari ĉi tion pli profesie, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.